agus bha còmhradh aig Èirigh Ailse a' Mhuir. Thàinig Beathag agus chuidich i Ailse Gaoil le bana-prìonsa a Diùra. Dh'fhaodadh iad pòsadh nam fuiricheadh e anns a' choire airson trì oidhcheannan. Chaidh Breacan gu bana-bhuidseach choire airson cuideachadh. Feumaidh tu am bàta a cheangal le ròpaichean, ròpa cloiche, ròpa feòir agus ròpa fuid. Chaidh gu math leotha air oidhche aon le ròpa cloiche agus oidhche dhà le ròpa feòir. Air oidhche trì le ròpa fuid, bhris an ròpa agus chaidh am bàta fodha agus chaidh a h-uile duine a bhàsachadh. Cha robh falt na bana-phrìonsa anns an ròpa. 'S e coire Bhreacain a tha aige air a' choire a-nis agus uaigh Bhreacain air uaigh faisg air faighinn do lorg iad bonn òir.